Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membikin video-video berikutnya. Mulai deh lah, iyâ, iyâ, mulai. Malem, ah, ma' ta' nyaman, ah. Ya, rèng nempo, rèng nempo, ya. Rèng nempo. Rèng nempo, lau nih. Up, jadi ghâllu. Jadi pembunyi betul dah. Sebet, sebet. Sebet, sebet. Dia lo, lo yang kui lo. Ma. Di atas, atas lo yang kui ya. Di mana, Ji? Mau yapar tutup ya. Iya, tutup ya. Yapar. Iyâ, la apa-apa. Hah? Tapi anyar. Balik. Yo. Naplek tokang tokol. Durung mangan niki. Luwih. Wis. Mau goreng. Wong lebar ya. Terus, terus, terus. Lagi senebek. Melarang. Betul. Ini kemma? Dek, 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 Mas. Masa? Iyâ. Iyâ, nyaman, kocak. Yo, celo, Nor. Tangga, tangga. Ada, ada, ada. Lu aja. Karpet. Yang no. Hah? Ini bos muda ini.